أهلا بكم في قناة مومن تيفي. كنحييكم مشاهدينا الكرام، وحنا اليوم كنتواجدوا في هاد الوكالة اللي كتشوفوا اللوغو ديالها داير. هاد الوكالة هي حديثة العهد هنا بقلب العاصمة الأوروبية ببروكسل. شنو هي هاد الوكالة؟ شنو هي الخدمات ديالها؟ كل هذا غادي نتعرفوا عليه الآن مع ضيفنا سيدي محمد زوري. أهلا بك في قناة مومن تيفي. أهلا وسهلا سي شاطر، مرحبا لهذه الالتفاتة شكرا. أول حاجة ايزي فينانس. ايزي فينانس هي شركة شابة تخلقات في أواخر 2020 وبالتحديد في 28 أكتوبر 2020. هاد الفكرة ديال خلق هذه المقاولة ايزي فينانس جات مع هاد الظروف ديال الجائحة ديال الكوفيد. انطلقت اول مطاف بواحد الفكرة مع الشركاء نتاعنا، ومن بعد واحد دراسة ميدانية مكنتنا من تحديد الهوية نتاعنا. انطلقنا بواحد خريطة الطريق اللي تبعناها بتدقيق باش نبداو خلق هذه المقاولة. وبالتأكيد بدينا الإجراءات الإدارية، جميع الرخص اللي تمكننا باش نبداو هذه المقاولة ونخلقوها للوجود. وبدينا بالتحديد في أول مارس 2021. ايزي فينانس اللي هي عبارة عن وسيط للتأمين وتتقدم مجموعة من الخدمات. أول خدمة هي ايزي اسيستانس. ايزي اسيستانس هو واحد المنتوج اللي مطلوب عن الجالية المغربية، اللي هو تأمين لإرجاع الجثة أو دفن الجثة. وكيف ما نعرفوا مع هاد التحولات اللي وقعوا في 2020 اللي فرضتهم عندنا الجائحة كوفيد، وقعوا حالات كانت من المستحيل إرجاع الجثة، وكان من الضروري دفن الجثة في الديار الأوروبية. هذا المنتوج تمنح الاختيار للأسرة في حالة وفاة المنخرط أو لا الناس اللي مع المنخرط في نفس الكونترا ديال التأمين، باش يدفن هنا في بلجيكا او لا اوروبا او لا ارجاع الجثه للمغرب. في اطار هذا ارجاع الجثه تنتكلفوا شركه التامين تتكلف بجميع المصاريف ديال ارجاع الجثه او الدفن. نعطيو على اشاره العائله واحد جوج تذكره السفر باش يرافقوا الجثه للمكان الدفن ديالها، يا في المغرب او لا في اي بلاد في اوروبا. وتنعطيو العزو 1300 اورو هنا في رقم حسابي بنكي بلجيكي. ثاني ضمانه هو الشخص حي وكان مسافر او لا وتلقى خبر الوفاه ديال شخص من العائله ديالو، يا هنا في بلجيكا او اوروبا او لا في المغرب. في هذه الحاله تتصل بالمركز ديال اكسا اسيستانس اللي هي شركه التامين اللي تتكلف بهذه الخدمات ديال التامين وجميع الخدمات اللي محيطه بها. تعطيوه تذكره باش يحضر مراسم الدفن ويرجع. او لا مثلا الشخص خدا هو التذكره، ترجعوا له ثمن التذكره من بعد من ترجع مراسم ديال الدفن. ثالث ضمانه في نفس هذا التامين ديال ايزي اسيستانس هو تامين السفر. يعني الشخص المؤمن والعائله ديالو يكونوا مسافرين في العالم كامل، في تركيا، في تايلاند، فين ما كانوا. شركة التأمين تتكلف مصاريف العلاج إلى حدود 12500 اورو. أو لا إلا كان الشخص مثلا دخل المستشفى باش يتعالج وتطورات الحالة ديالو وكان من الملزم عليه
باش ينقلوه باش يتعالج في مستشفى بلجيكي. في هذه الحاله ما كاينش بلافون. شركه التامين تتكلف بالنقل ديالو بالمصاريف الحقيقيه. حاله اخرى عاوتاني مثلا سميتو الشخص توفى هو مسافر. في هذه الحاله العائله عندهم اختيار، يا يرجعوا الجثه لبلجيكا او لا اي بلاد في اوروبا او لا مباشره المغرب. وفي نفس الحاله عاوتاني نفس الضمانات ونفس اللي معطيه باش شركه التامين تتكلف بهذه الخدمه متاحه في هذه الحاله عاوتاني. وحاجه اخرى عاوتاني مثلا الشخص مثلا مسافر هو ولاده صغار قل مثلا من 16 عام وقعت له شي حادثه ولا مثلا مبلوكي في السفر ديالو، من حقه باش يعيط لشركه التامين ويحدد واحد الشخص من العائله ديالو في بلجيكا ويجي على حساب شركه التامين باش يتكلف بارجاع الاطفال ديالو حتى المقر العيش ديالهم هنا في بلجيكا. ورابع ضمانه هي استشارات قانونيه. في نفس السياق تيكون الشخص او العائله ديالو مسافرين ومحتاجين استشارات قانونيه، يمكن لهم يتصلوا بالمركز الاتصال وتعطيهم جميع الشروحات والتفسيرات القضائيه اللي تقدر توصل حتى الكوسيو بينال ديال المحامي. دونك هذا هو المنتوج ديال ايزي اسيستونس. وهذا المنتوج ديال ايزي اسيستونس عباره عن منتوج اللي في الاول كنا اقترحناه للجاليه المغربيه، ومن بعد من لقينا الطلب حلينا هذا المنتوج لسائر المغرب العربي واوروبا. يعني منخرط يكون الاصل ديالو من المغرب العربي او لا من اوروبا حتى هو مرحبا به يستفيد من جميع الخدمات. وهذا عاوتاني واحد النقطه اللي كنا مرغمين نسايروها ونتاقلموا مع هذه الظروف ديال هذه الجائحه. منتوج ايزي اسيستونس هو منتوج مقترح على سميتو المنخرطين باثمنه منافسه ما هو معروض حاليا هنا في بلجيكا. مثلا الشخص وتتناسب على كل شخص. مثلا الشخص بوحده اللي تيبغي ينخرط السعر هو 25 اورو في العام بهذه جميع الضمانات. في حالة كانت عائلة قل او لا ماكسيموم 4 الناس السعر هو 65 اورو في العام لجميع افراد العائله ديال هاد 4 الناس وبنفس الضمانات. ملي تنفوتوا 5 الاشخاص وما فوق حنا تندخلوا في واحد الفورفي عائلي اللي تيشمل 110 اورو في العام جميع الاشخاص. واحد النقطه مهمه نبغي نشير ليها هما هاد الاشخاص اللي تيسكنوا في نفس العنوان ما محتاجينش يكون عندهم واحد القرابه بيناتهم باش يكونوا ينخرطوا. المهم هما يكونوا يسكنوا في نفس العنوان ويكونوا في نفس كما تنقولوا هنا في بلجيكا في نفس الكومبوزيسيون دو ميناج وتستافدوا من جميع الخدمات. والابناء الا كانوا قل من 25 عام واخا ما يكونوش يسكنوا في نفس العنوان ولكن بشرط يكونوا يسكنوا في بلجيكا حتى هما داخلين. لكن الا فاتوا 25 عام ضروري خصهم يكونوا يسكنوا في نفس العنوان. وهذه واحد امتياز مهم اللي تمنحوا التامين ديالنا للعائلات. حاجه اخرى عاوتاني هما بالنسبه لشروط القبول هما بالنسبه للسن تنقبلوا الاشخاص حتى ل 70 عام ناقص نهار. يعني الشخص يجي عندنا مثلا في هذا النهار وعنده 70 عام ناقص نهار مرحبا به حتى هو مقبول وما تتزاد عليه حتى حاجه في الثمن ديالو ديال العام.
يعني الا كان بوحدو غيخلص 25 عام 25 اورو ما تزاد له حتى حاجه، كان مع عائلته غيخلص هذاك الفورفي ديال العائله ما تزاد له حتى حاجه. وهذا واحد النقطه مهمه اللي بغينا ناكدوا عليها. بالنسبه للمنتوج ديالنا، هو بدينا في الاول في بلجيكا، دونك الحمد لله دونك لقى واحد الاقبال. وحاجه اخرى عاوتاني دونك تنعرفوها بانه الناس تيهضروا بعضياتهم وتوليو هما بطريقه غير مباشره تولوا سفراء ريكوموند هاد المنتوج لاصحابهم واصدقائهم واصحاب عائلات اخرى اتسيتيرا. من بعد هاد الانطلاقه في بلجيكا فكرنا نشوفوا نفس المنتوج في بلدان اخرى، والحمد لله من اول اكتوبر 2021 بدينا نسوقوا نفس المنتوج في فرنسا، ونفس المنتوج عاوتاني من اكتوبر حتى هو بديناه نسوقوه في هولندا. الحاجه المهمه عاوتاني في هذا المنتوج هو المنخرط عنده الاختيار. كاينه منصه رقميه اللي هي www.easy donc ezy-assistance.com. في هذه المنصه الرقميه المنخرط يمكن يعمل جميع المراحل من الانخراط، يدلي المعلومات ديالو ويؤدي ثمن الانخراط ديالو السنوي عبر المنصه الرقميه، يا بطريقه الدفع بالكارت بونكير ديالو او لا بحواله بنكيه في اي بنكه هنا بلجيكا. والناس اللي باغيين يجيو عندنا حنا موجودين في قلب العاصمه الاوروبيه بروكسل، وبالضبط في العنوان Rue des Hirondelles 15A 1000 بروكسل. هذا بما يخص الخدمات ديالنا ديال ايزي اسيستانس. الخدمات الثانيه اللي نعرضوها للزبناء ديالنا كاينه ايزي اسيورونس. وفي هذا السياق ايزي اسيورونس هو وسيط التامين. في هذه الخدمه ديال ايزي اسيورونس تنتعاملوا مع سائر شركات التامين البلجيكيه. وفي هذا السياق عندنا العديد من المنتوجات بالطبع مع شراكه مع هذه الشركات البلجيكيه اللي تبدا مثلا من التامين الحريق او المنازل. وهذا تنعرفوا بانه واحد المنتوج حتى هو الشخص يكون كاري او لا شاري ملزوم عليه يكون عنده واحد التامين اللي يحميه لو وقعوا مثلا الافات، الله يحفظ، حريق، وقعوا شي مشاكل ديال فويت ديال الماء الى غير. في هذه الساعه الشركه التامين تتكلف بهذه الخسارات والاصلاحات. وبالطبع هاد الزبون عنده واحد نقطه ديال الاتصال اللي هو الوسيط اللي هو ايزي فينانس. وايزي فينانس هي تكون هذاك همزه الوصل بين المنخرط وبين شركه التامين. والميزان ديالنا هو العامل اللغوي اللي تيمكننا نتواصلوا مع الزبون ديالنا بواحد اللغه اللي يقدر يفهمها باش نبسطوا له هذا المنتوج ديال التامين. في نفس الوقت تلعبوا هذاك الوصل، همزه الوصل بينه وبين شركه التامين باش ندافعوا له على الحقوق ديالو، باش ياخذ التعويضات ديالو على كم ما يرام، وبنفس الضمانات اللي اختارها في الوقت اللي صنع على الكونطرا ديالو. ثاني منتوج هو منتوج ارسي فاميليال، هو المسؤوليه المدنيه. وهذا حتى هو منتوج اللي مطلوب هنا في بلجيكا اللي تحمي
الشخص ملي تكون المسؤوليه المدنيه ديالو وقعات في شي حادث مع شخص اخر. ثالث منتوج هو تامين السيارات. واش يكون السيد مثلا شخص ذاتي او لا محترف مثلا في ميدان النقل، سيارات الاجره الى غيره. وفي هذا المنتوج عندنا شراكات كما سبق قلت مع جميع الشركات هنا في بلجيكا. هذا بما يخص المنتوج ديال التأمين بالنسبة للأشخاص الذاتية. وفي نفس الوقت عندنا منتوج ديال التأمين للمقاولين، شركات صغرى كبرى، وعلى حساب لي بوزوان ديالهم. آخر منتوج هو منتوج لتوفير المعاش، او لا كما تنقولوا بالفرنسيه ايبارن بونسيون. تنعرفوا بانه التقاعد اللي تمنحوا الدوله للشخص من بعد سن التقاعد واحد المونطون اللي ما تكفيش له يسير به الحياه اللي كانت عنده قبل من التقاعد. والدوله كتشجع الاشخاص باش ينخرطوا في هذا النوع من ايبارن بونسيون، وعندهم امتيازات مام في الجانب الضريبي اللي يمكن استرجاع حتى 30% من الاقتطاعات يا الشهريه يا السنويه للشخص. وتتمكن في جوج حالات: يا الشخص وصل لسن التقاعد، في هذه الحاله تتمكنوا من يستافد واحد الكابيتال في التقاعد ديالو، او لا الله يحفظ مثلا السيد توفى قبل من التقاعد ديالو، تتمكن في نفس الوقت العائله ديالو او الابناء ديالو باش يستافدوا واحد الكابيتال قبل من بعد الممات ديالو. وان شاء الله نتمناو نكونوا على حسن الظن، ونكونوا الخدمات اللي نقترحوها الزبناء ديالنا تكون ترد تجاوب على التساؤلات ديالهم، وان شاء الله غيكون تحسينات وفضل الاراء ديالكم وفضل الانتقادات ديالكم. حنا غنزيدوا نطوروا ان شاء الله المنتوج باش نكونوا عن حسن الظن. بارك الله فيكم، شكرا. غادي نختموا هذا اللقاء بواحد الملخص باللغه الفرنسيه دائما سيدي محمد، حتى تعم الفائده كذلك للزملاء الناطقين بالفرنسيه. Bien sûr. Donc voilà. Donc merci Séchatar. Donc voilà. Donc Easy Finance. Donc c'est une société qui a été créée fin 2020, exactement le 28 octobre 2020. L'idée, donc, ça a commencé par une discussion donc, entre associés et a été finalisée par une étude de marché qui a permis de lancer, de définir plutôt notre mission et de définir une feuille de route que nous avons appliquée à la lettre de manière précise. Et bien évidemment, donc, on a commencé donc, le 28 octobre 2020. Et on avait commencé aussi donc, toute la procédure d'obtention d'agrément, etc. auprès des autorités locales qui nous ont permis d'avoir l'agrément donc, le 1er mars 2021. C'est la date où on a lancé notre activité ici en Belgique, à Bruxelles. Et essentiellement, donc, Easy Finance se décompose en offre plusieurs services, notamment Easy Assistance. Easy Assistance, c'est essentiellement donc c'est un produit de Easy Finance dont les prestations et garanties sont assurées par AXA Assistance. Et ça consiste à un produit de rapatriement en cas de décès et ça couvre 4 garanties. La première garantie, donc c'est en cas de décès, la famille ils ont le choix. Donc soit une inhumation ici locale en Belgique,
soit dans n'importe quel pays en Europe, soit le rapatriement classique vers le pays d'origine, le Maroc. Et bien évidemment, donc, parmi les prestations qui sont offertes en cas de rapatriement, il y a une prise en charge de 2 billets accompagnateurs et aussi donc, une intervention supplémentaire en dehors des prestations du pont funèbre de 1 300 € supplémentaires. Deuxième garantie, c'est ce qu'on appelle le retour prématuré. C'est-à-dire que la personne, l'assuré lui-même ou les bénéficiaires avec lui dans le contrat d'assurance, ils sont en voyage où ils apprennent, par exemple, donc, la mauvaise nouvelle d'un décès d'un proche. Ils ont donc le droit d'un billet aller-retour pour assister aux obsèques au lieu d'inhumation du proche. Troisième garantie, le même produit, il couvre une assurance voyage. Et dans ce cas, ça couvre le monde entier. C'est-à-dire que l'assuré ou les bénéficiaires de l'assuré, s'ils sont en voyage partout dans le monde, ça leur arrive quelque chose, l'assurance intervient jusqu'à 12 500 € de frais médicaux. Si la personne est hospitalisée, c'est pris en charge. Et si ça nécessite, le cas s'aggrave et ça nécessite un rapatriement sanitaire en Belgique pour que la personne soit soignée en Belgique, c'est pris en charge et dans ce cas aux frais réels. Et bien évidemment aussi, donc, si la personne il décède, les mêmes garanties sont couvertes. Et dans ce cas, la famille, ils ont le choix soit de rapatrier le corps vers la Belgique, soit vers n'importe quel pays en Europe, soit directement vers le Maroc. Quatrième garantie qui est incluse dans le produit, c'est assistance juridique. Et pareil aussi, donc, en cas de voyage, l'assuré, donc, il peut appeler le call center qui est H24 7/7 pour demander des renseignements ou une assistance juridique dans le pays où il se trouve. Et cette assistance peut aller jusqu'à l'avance d'une caution pénale qui peut aller jusqu'à 12 500 € et des honoraires d'avocat qui peuvent aller jusqu'à 1 250 €. Donc, tous ces services, ils sont proposés via 3 formules. Soit la personne, donc, soit une formule individuelle, donc pour personne seule, et dans ce cas, la personne, donc, il paye 25 € par an. Soit une famille maximum 4 personnes, et dans ce cas, c'est un forfait de 65 €. Soit un forfait familial pour une famille qui dépasse 5 personnes. Et dans ce cas, toute la famille elle est couverte avec un forfait familial de 110 €. Un point important où je veux insister, c'est que les personnes assurées, du moment qu'ils vivent sous le même toit, ils sont couverts. Ça nécessite aucun lien de parenté pour que la couverture soit étendue vers les personnes. Donc, il suffit que les personnes figurent dans la même composition de ménage, ils sont de facto couvertes. Deuxièmement, les enfants. Si les enfants ils ont moins de 25 ans, même s'ils n'habitent pas sous le même toit, mais à condition qu'ils résident en Belgique, ils sont pris en charge. Dès que les enfants dépassent 25 ans, ils doivent habiter sous le même toit. Et dans ce cas, rien ne change, la même prime qui est payée, et c'est aux parents de décider effectivement donc, de garder les personnes donc, dans le même contrat. Un autre point, c'est que au niveau de politique d'acceptation, donc on accepte les gens qui ont jusqu'à 70 ans, moins un jour, le jour de souscription. Donc un client qui va venir aujourd'hui, qui a moins de 70 ans, moins un jour, il est accepté avec les mêmes conditions et les mêmes tarifs. Donc il n'y a aucune surprime qui est appliquée. Donc quel que soit l'âge, c'est le même tarif qui est appliqué. Bien évidemment, donc on a commencé d'abord avec le Maroc et on a vu la demande et aussi donc on était obligé aussi donc de s'adapter par rapport à la pandémie de Covid. Le produit a été élargi pour tout le Maghreb, pour ouvrir tout le Maghreb, donc, et aussi les pays d'Europe. Donc ça veut dire qu'un assuré qui est d'origine du Maghreb ou de l'Europe, qui souhaite souscrire le produit, il a le droit bien évidemment de souscrire chez nous. Donc en termes de procédure de souscription, il s'agit d'un modèle
digitale. Donc, c'est une présence physique et aussi une plateforme digitale. Donc, elle est tout à fait intuitive et simple. En 30 secondes, l'assuré peut choisir son produit, souscrire son produit, renseigner sa fiche signalétique et passer au paiement soit par carte banque contact ou bien évidemment s'il choisit de payer par virement bancaire. Au niveau, et dans ce cas, la plateforme qui est mise à disposition, c'est www.easy, donc IZY-assistance.com, ou bien notre agence qui est au centre de Bruxelles et au centre même donc à 1000 Bruxelles, qui se trouve au rue des Hirondelles, 15A, 1000 Bruxelles. Cette agence elle est ouverte du lundi au vendredi, de 9h30 à 12h30 et de 13h30 à 17h30. Donc les personnes qui souhaitent se présenter physiquement aussi sont bienvenues pour concrétiser leur souscription. Après la Belgique, donc on a vu effectivement donc il y a aussi donc un potentiel, il y a aussi un marché au niveau européen. On a eu l'agrément aussi au niveau de la France et à partir du 1er octobre 2021, on a commencé à offrir nos produits via une plateforme effectivement digitale aussi en France et là c'est opérationnel. Le même service a été aussi offert au niveau de la Hollande, pareil aussi donc à partir du mois d'octobre, qui est aussi disponible pour les mêmes communautés au niveau de la Hollande aussi. Maintenant donc on est opérationnel au niveau Belgique, France et Hollande. En parallèle donc Easy Assistance, il y a Easy Assurance. Donc Easy Assurance, donc là on est un courtier classique et on offre l'ensemble des produits vie et non-vie. Et dans ce cas, donc, on est courtier indépendant et on travaille avec l'ensemble des compagnies d'assurance ici en Belgique. Et ça commence depuis l'assurance habitation ou incendie, puis l'assurance auto, que ce soit pour les particuliers ou les professionnels, et assurance RC, responsabilité civile familiale. Et là, effectivement, donc, c'est un produit aussi donc, qui est fort sollicité par les familles pour protéger les abonnés et surtout lorsque leur responsabilité civile est engagée vis-à-vis des tiers. Et bien évidemment, nos prestations s'étendent aussi pour les professionnels, que ce soit les indépendants, les professions libérales, petites, moyennes entreprises ou même grandes entreprises. Et dans ce cas, donc, il y a des solutions adaptées pour servir les besoins de chaque typologie de client. Dernier produit, c'est l'épargne pension. Étant donné qu'effectivement, donc, on sait très bien que le niveau de vie donc, d'un retraité, donc après la retraite, et aussi la retraite que lui offre l'État belge, ne lui permet pas de suivre le même niveau de vie qu'il avait avant. Et pour cela, l'État aussi encourage d'avoir une retraite complémentaire. Et là, il encourage effectivement l'épargne pension. Et pareil aussi, donc, on propose des solutions d'épargne pension, notamment d'épargne pension classique pour les salariés qui ont un avantage fiscal jusqu'à 30% déduction des déclarations de revenus. Et aussi, on a des produits qui s'adaptent aussi pour les indépendants. Et dans ce cas, donc, on propose les PSI. Et on a aussi les PSI qui s'adressent au secteur médical ou ce qu'on appelle les PSI INAMI, qui sont pris en charge totalement par l'INAMI et les personnes, soit le médecin, infirmier, kinésithérapeute, etc., ne payent rien du tout. Au contraire, c'est un avantage que leur offre l'INAMI. Donc voilà, donc les gens qui sont intéressés, ils sont la bienvenue, soit via notre plateforme digitale, qui est www.easyassistance.com, ou bien de venir sur place et on est prêt à discuter avec eux et expliquer nos différentes solutions et trouver les produits qui s'adaptent exactement à leurs besoins.
et j'espère qu'on sera au rendez-vous. Et donc, et voilà. Merci.